Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado yang alah mambantu subscribe dan like pangobatan alternatif Cucu Singo Barantai, nan kami kasadonyo mamintak tarimo kasih banyak. Nan ambo butuhkan dukungan dunsanak di ma pun barado untuak dunsanak-dunsanak awak nan datang kamari. Mudah-mudahan apo parmintaannyo dikabuakan samo yang satu. Dek awak mambuek video pendek kini sanak di ma pun barado. Awak sudahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.